Bakwiza, balolendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Balolendo mwezo bakwiza, balolendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Balolendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Balolendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Bizire, bizire, bawo bizire. Bizire, bizire, bawo bizire. Bizire, bizire, bawo bizire. Bafwila mu Kongo batolele mu lulendo, bawo bakwizila. Bizire, bizire, bawo bizire. Bisi Kongo batolele mu lulendo, bawo bakwizile. Bizire, bizire, bawo bizire. Bizire, zire. Bizire, bizire, bawo bizire. Bankaka zeto batolele mu lulendo, bawo bakwizile. Bizire, bizire, bawo bizire. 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 Banlongo, tukubamane. Ngeta. Bakiri mboka musakala batata na bamama. Bundu dia banlongo, ti! Tia! Ti! Tia! Matondo mamingi. Tata Mampungu Mpungu Tulendo, tuheni mpe ne ngunda wawa. Kwizi bunda na mu kiaki fulu. Lulendo lwandi lwatatamana sala mu beto. Matondo. Eka musamu tuvukanene ha wo ha mu sambila kwe tata dieto Mampungu Mpungu Tulendo. Mu bâ mu luwawanu na mpeve andi. Mu bâ mpe kintwari na babiba bieto na mase meto. Di tubakula dia ntete, twena bisi Kongo. Mu Kongo. Kanda dia ndombi, dia yina mana mu mama wa ndombi. Bisi Kongo, kwe batuka? Kuna bandu dia luzingu lwa bantu, ntoto nsi wa nkaka, na bitini na bitini, tata weturi babo. Mboko, kuna Ngipiti Ekipata, watukiri Etiopia, te Ngipiti ni muna basiriri kimbangi makanda mamonsono. Mu kwe baka ndubululu na ndwengosolo. Ntangu yina bu yafweni na bu yalungiri, ni bamwangane mu ntoto nsi wa mukaka. Mama Nkama Mbangala, mabeni vwa, ditaka ti mabeni vwa, mabeni manene meri nandi mole kwa. Tata Mbemba Zulu, buna ni baneti mukangu wo wa kubatambula, wa kubatumamana. Balweki nate ku Mbanza Kongo. Wubizi vanga mamo, peleko ko tibele tio ko mitoto mio. Ni badinga mu sungamana bitini na ke bitini balanda ngialu yamio. Bu babele kuna Mbanza Kongo. Bakaka mu kwe zieti, mu kwe dingi bamvukulu. Na mu kwe landi bitini bia ntwalusulu za mpeve, bayiza buma te mu Kongo dia simu di batêle dia Mbumba dia kati. Batantamane, basabukiri nto ya Lubumba, nzadi, balweke ti mu Kongo diawu di dia Mpangala. Bata kamba ti Kongo dia Ngunga. Bele nate mu bitini bio batêle ti laki ti Gabon. Gabon, mu Kongo dia Mpangala kena. Wutulambuka te kuna Cameroun. Bu bele Tchad te Centrafrique. Mu bitini bia mayala bizi kotesa te Guinée. Kâ bandu za songa timbangi tia mvandulu za bantu ni ku Ngipiti, Égypte. Tazabeno, mu bakula lukaya lwakangamana mungwa, ngati tatumo bakula ku tatuka, ha twena na ku tutama kwenda. Ngatu talembo sa busa busa. Nzila zimbakana kala ha mahambu. Mu bungu dia nti twena bisi Kongo dia Ntotela. Babansoni be mu Kongo dia Ntotela ka batuka ku Ngipiti ko. Ta wusala batata na mama, eh? Babaka batekela kwaku batâka ti ba pygmées. Bo batuka Kongo dia Ntotela. Kuna Mbanza Kongo mbele nlemvo. Biri kwizi. Makanda meko biri kwizi bwaniki. Biri kwe seke kintwari. Biri kwe tungi ku kimosi. Babaka ku batekela ka batuka ko ku Mbanza Kongo, ba pygmées. Ku kwa baba. Bu bakwelasane, babutasane te miamiansoni, makanda, makanda, mpe mavutulu butuka masansulukini, na te mu kaka tuke na beto na beno batata na bamama. Muna ntangu yina yabele Kongo dia Ntotela. Ntotela zeri twarisaka, bantotela ni banani? Batâka ti ntinu mia bantinu. Empereur. Empereur mu lumputu. Bo biri bêlaka ba empereur. Ntinu weri twarisaka Kongo dia Ntotela. Bonso bantinu, bonso bu tumonaka ba préfet. Décentralisation na bitini, département, biri ko twarisi bonso ba préfet. Kâ, biri twarisaka ntinu mio mio, bonso préfet zozo, ni ntotela weri baka ku Mbanza Kongo. Bwana tamana bonga tifwanikisa mu bubu la République du Congo. 12 départements zena, zatika. Départements zazansoni na twarisaka zo, le chef de l'État. Mfumu mosi wa ko ni Denis Sassou Nguesso. Ka mana zonzela département ya Sangha, ya Niari, ka bona, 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 bona. Bo we le préfet ni yandi ta tala bio biabiansoni, organisation kana tina, tina, tina. Kâ Kongo diadiansoni tara tuma mfumu yena kaka mosi. Ni hana, muna bitini na bitini bina mpe ni tusansu, tusansu. Culture, eh? Makanda mamingi, Babembe, Bateke, bakabanana ka bana ko babansoni bo. Balwangu bo ka babansoni. Ka mpamba ko tuta ko mia zonzele, na ta ko mia sansumuni. Bungu batutêlaka ti lusambulu lumosi kwa lwena. Aka mazubu mayayana, nsamu mpe mayele swaswani. Tuwisane? Nkisi mibiri sarilaka muna ntangu muna. Bonso, tusantu vo culture na école. Kimpasi kia bakoko. Bwelo dia bakoko. Kikwimba kia bakoko, na lemba dia bakoko. Ni ba tutamba ti les écoles initiatiques. Ka ba mindele ko babasongela tu. Mayela mo beri kwe sari kuna ka muntu ako basonga, ka mundele ko. Mu mpindu za tata Mampungu Mpungu Tulendo, bu zonzela kikwimba, mu lumputu ka tiena ko. Kimpasi, mu lumputu ka bena ko. Wuko betinga mabungu ma bampu ku mona bio. Bwelo, ku kwenda dia mona ko. Lemba, lendila kwa nzonzolo kwe bawu. Bungu lemba dia bayizi bwana bakolo. Basa dia longoka, diakaka mpe basa dia laba mu laba bayenda. Ndio de vulu zibula biabingi mpe ku bisini bina bia bawu. Sungula bo ba Monseigneur Ogwar, ni yandi watomo kota lemba, watomo dia zabila nsansumuna, kayenda nadio. Dia sala kimbangi ku kikatolike. Mu ntia timvuka, mu ntia dibundu mbele, sikola. Ntia bulu wa muningu wa sikola lemba diena. Muningu wa sikola populaire lemba diena. Wo muningu lemba, ni wo sisa timbangi bungu. Ntangu beri batâka ti, dila, sambila, sambila, dila bungu, baba lunda lusansu lwa tikunu tieto mu kati dia katolike. Tukuri bena luzabu. Bungu bo ta kulutêla ti, mono nguria mabundu. Mono nguria lusambulu. Kâ, bu tomo tala ni kuku basa bia bongela. Ambo ka beno lwe bwanakana original. Kâ tala ku luta kwe dingi kwa photocopie na pirate, ndambu na ndambu. Lusambulu originalité andi nandi. Original ya lusambulu. Beto na beno twena yo. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Mundele bu katêle ti l'Afrique est le berceau de l'humanité. Wuma katula. Berceau de l'humanité, l'Afrique. Na ba mindele tatungiri yo. Ya bele berceau de l'humanité. Lusansu lweto twabakuleno lo. Twasimbirileno lo. Twatomeno lwa sansa. Ntotela zo zazansoni, mfumu zo zazansoni. Ngandulu yawu ntia mu mayiri belaka mu lemba. Tayangaleno batata na bamama, tieri tia lumingu wa tazonzele. Kâ tia tete tia lumingu. Nganga lemba yo tutalanda bitini. Wizi zonzela bitini bia wuma. Me kiese ki lumbu. Kana tukula wa wuma, kuna kana bakiri. Mena, na bu nkuta mpe mu kome zonzele, kâ mia ta dubisi. Yandi tomo lo singasa, yandi têle mpe mu lumputu. Administration Kongo, mu kati dia lemba yeri. Wo beri tâ ti mu bâ ntinu, mu bâ roi. Tabi wa yôkela ku lemba. Mfumu bâ ntima ni ntima tabi wa yôkela ku lemba. Me ka ntomo lo tonda. Me na bu nkuta ngati mu kwe mbele. Kâ mpeve no kani bukuru. Ambo ka tala mpeve zonzela yi luzonzela. Lwengesa yi lulwengesa nti luvutu kwe tombe. Ka tuna na mabuku ko, ma tukwe tangaka mu kwizi longa. Mu kwizi nata tilokela ko na toko tanga mbo ba livre ko ti passage zizi, mbo ngati no kwe longa. Bo bu ta kuta wo, mpeve yi kulwengesa, mpeve yi kuzonzela. Beto mu lusansu na mu timbangi tia lemba twenina. Lemba bwe diena, kusandi bubi kwe mpangi'aku. Kubanzilandi mpangi'aku mubi. Bobu luwaka lemba matu nzobi. Kwe mbali, bintala bia lemba bie. Ya biansoni mu lemba kwa bie. Lemba ni musoko wa tata. Ni bandu, ni nguri ya mikisi miaka miamiansoni. Mayela ma bisi Kongo, mu lemba madukila. Mia kulemba ka mite wo ko. Muntu na muntu wele kota lemba. Mpeve aku yi kuzangula. Kulemba muntu na muntu na mikayulu miandi. Beto batuheni kumi dia mina. Takamba mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima, tumamana, Luzabu, ngangu, mfonka. Tio, lemba bavukase mitieno miandi bizi dukisa kumi dia mina. Beno ta landa. Bonso mu bitiye bineke bia bandiari. Batu bagene mitieno kumi, kumi dia mina dia bawu. Ni me Nzambi mfumu a kusambila na kakaka ni bona, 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 bo keteke ko. Batêle ti mitieno mina miamiansoni mizi duka kwa mutieno mumosi batêle bawu ntia nkumbu. Zulu. Bizi dukisa, miabiansoni bizi dukisa timosi. Beto mu lemba diadiansoni bizi dukisa ntwari ti nani? Kumi dia mina. Bungu tamana vutu landila lemba buna bu diabele kuna bandu, mu lumbu ti katu lenda ko. Ka bu bâ ko. Mitieno mia nandi ngolo mina. Nguri a ngolo mena. We mu lemba, tabika kwa mazu ma banene. Bo nto bu yita zonza, tabika kwa. Bo musu bakamba le code de la nature. Mu lemba mpeve. Ata lumbu ti bantu batika tinsuni. Batika tinsuni, bu vutu mutêle ti katekisa mpeve ku mantwala ka mabengela ko. Ka kuvutu bâ ko muntu wusambila ko. Kani basiri lembo ya lemba. Lemba ni bu diri dukila mu kumi dia mina. Bu kela kwa mitieno. Bu landa kwa kumi dia mina. Bo bâ mu luwawanu na ngangu za lemba. Bungu tala batêle ti viluka. A nani wuna lenda viluka? Wuna bakuri ti bubote bwe ko na bubi. Bubi ni bu tunwanisa bu tufweti katula mu beto. Bubote ni bu tufweti tatamana mu simba na mu sarila. Bu kambakuri bubote na bubi, bu kanwanisi bubi, bu kasimbiri bubote. Bu kana nsi na luzolo. Bungu wamana bâ viluka mana katula mbi. Mbo zolo bantu. Bo bu tama zolo bantu. Mbo dinga watunga nawu mpe kintwari. Hata bantu. Bungu bukaka musongo bubakingikaka bo dinga bana bantu. Ntangu tudi monaka mu ntama. Wo tekele wele baka tilwa diata kolo dibele. Dingiri bangwala, bakwizi ta ko yizi ka, ndanti kata ko toma, ama, e ka tungeno kweno ka. Aka lu, e ka beno kweno ka. Weka mu mvuka. Mu mvuka, bu kuriri dieka hata dia bantu. Bele, mi bele ni mbongi, mbongi zele bi. Ni hana bayirikiri makanda babutasane bakwelasane. Kanda dio die nenti. Bibusi bia bakento biole kwa bibutukiri mwamu. Mosi butiri, mosi kabutira. Kaka bu kata buta mpe bole kwa kabakiri. Kapile ku mosi kwa. Kanda bu die ti beto mama ntiri sa fuka difuka. Bo beri na ngangu na ndwenga bankazi bobo, batâ ti kani, beto kanda, ka difuka ko, bibusi bakento ba ka bafunisa kanda ko, ka babutiri ko. Badingiri makanda mo mena ti, kwe bibusi bia bakento babutuka babingi. Bawisane, nkazi zo ze mu kanda edi, bele kuna kanda diele kwe bakento babingi, bele sumba mu sumba bibusi bia bakento. Tala mumosi, tala bole, tala batatu, bizi kota mu kati dia kanda dio dia beno. E vula vula babiri vulusaka, beto twe bisi Kwimba. Tala kanda die ko dia Kikwimba bena, be babutana babwingi, bele sumbila muna babansoni bena ka bisi Kwimba. Babwingi ni bo buri vulu belana. Bu bakotele mu kanda. Musangavulu wuri bana bantu bo, mu buta ngulu za wuna. Bungu samu ni wabele kubabongela. Ni nguria mwanga bamwanga. Ale kanda, kanda di funa. E bu biri sa bo, ka bata ko ti baba nsumba kwa be, zulu ka dita kwa baka ko. Babansoni bisi kanda. Bina ni ti biri saka buna ni luzolo. Buna bu beyele bisi Kongo na luzolo. Titatu kumona tio ko. Bo kwa babempa mu nkikili wa batungiri, bayiriki mpe dieka kanda. Musamu wubwa, babansoni batalasani. Tala lufwa, zikasana ba zikasana. Tiari mona makanda meko, samburi kuna, amakali ya baba nani, abutuna. Toko tsuka kanda diaku, matu yaku. Aga tafwa babele, basarila luzolo, betika kanda dimosi. Titantu ka tiavula kwa ba ko. Mbungula ti mulemba biri. Kuna sa timfuna ti ntete kwe mpangi ko. Mu tala bateti hata bantu. Tubindamane mu bâ na bantu. Wamona bantu na tisanzu. Ni salasana lukwe salasana. Ka ngana mitieno mia mpila yawu yoyo, mia mibi miena. Katu. Ambo ka mia mibi beto mia ntita losa. Lo ni lusansu lweto. Ambo ka lumbu ti ke tombele lo ke luna ke bakila lwe. Takaleno ka makambu. Takaleno ka makambu. Wabu tieleka lusambulu lumosi kwa. Mu kwa tula ku ba Hindu, mpila wuyo ko basambililaka. Wo lusambulu lumosi kwa tia sambila. Bu fwa mpa kuyokele. Ku ba Indien, ku banani, banani ba Chinois, ku ba musulman, bena nsambulu wawu. Bena mpila wawu. Bungu kanda diena dia yilama ntoto nsi. Na zu diawu mpe. Lumbu ti bu kakota ku Islam, tia ntete toko ludinga mu zaba zu dia Arabe. Kuzebi Arabe ko ku ba musulman. Bakuheni mpe nkumbu ya bawu, bakubadisi mu nkumbu ya bawu. Mawuku, nkusu, nzumba, malonga, yo bawu ka bazebi abe ko bakuheni. Isa. Isa, Ibrahim, brakani bane bo, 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 ese. Mboko nge wumukini mu luzingu lwaku weka pirate. Kusira original ko. Mulemvo nunguna musamu ta kulutela. Bungu mpasi zulu ta ko diri, wuma za tuka. Sanga mvila galari, bo tiako. Tala nuni wena ni pulumuki nene mu zulu na titoko tiaku na nzala. Na tikoto tiaku mbele na nzala. Tala mpuku wena na meno maku na mika miaku. Tawisaneno mulemvo eno. Mpasi tama mona vula vula mintoto mieto ni zawu zo. Lusansu lweto tazimbakana. Kodi baluhana ka lwasala ya zabi ko. Bio bia luvela beno ka lwasala bia zabi ko. Copier-coller kwa lwatika kwesi. Ntangu yifweni, takala mu beto kibeni. Tiaku, tiaku, tiangana, tiangana. Takulula nima nti, nima nti ya bangana. Bo yitela ka takulula nima nti, nima nti ya bangana. Bu kutela ku muti weka. Mana busa na tala bibula ni baka, be ni baka. Ambe biyira nzimbu. Ba mama beko tala bibula, baka bia baka. Be kuyebula bawu. Mena mana baluka mu kukula tio kunenjeka wa mubi. Beta lande. Na mana manisebe meno, musetu ka kuneke, lomba ni toko lomba. Buna, takeleno mitieno, na tabeno na luzabu. Lusambulu lumosi kwa lweka, lukunakana kandi ka luna lumosi ko. Konso kanda na lusansu lwandi, na zulu diandi mpe na lusambulu lwandi, wendi zulu, waku watekela ko. Ka luna ni metini, me bunza butukulutu, me bula mananga ngunza nguria fière ni monaka. Nguria fière ni monaka. Be banzi kwa mina bakwe banzi. Dio ni dibundu dia ku nsia, ni diatuka ku Kongo dia Ntotela. Dia sisa bakaka nkaka zeto balweka ku tata Mampungu. Mpungu Tulendo. Dio ni lusansu lwa. Mpungu bwani mene mone mwina. Saka zena zozo kwese kazawa. Saka zozo bo zimonekenaka. Bonso nge bu siri katuka wele ku l'Europe, ka ku la France. Bu bele vutulu ba vutulu diata, vutulu diata ni ngale bakiri nationalité. Nationalité yo, bakatulu menga maku basiri ma la France. Eka boko ibe. Mukanda ka basi. Bonso bo makwele. Bonso bo makwela. Tatu kolo mwana soko la France. Kuna nationalité. Mukanda kwa babongele, wo batsonekene, batsonekene. Wuka na nationalité française. Mfumu ye kwiza kadia mbamba kabambalakana kwandi mpe. Têle ti bon. Bwabu kwena étranger vutu bâ na nationalité ko. Bakuri mana kenda mi, kanda mi, lukeri zéro. Parce que mfumu ka yi kwiza ko soba constitution. Tula mitieno, zéro na kaneno. Mu bungu tunu. Lukeri. E bu ko bata lutêla. C'est un Français d'origine, hein, congolaise. Bakunyikiri matabisu. Malusi. Eh, tate. Franco-congolais. Ah, me bena kala ndemvweno. O franco-congolais. Eh, kani, me nakala. Me talande. Me nzo na ba original. Banza nkumbu zazo bambirika nkesi zo ntuma lumbu tia wuti. Tiana ta kwani malanda mandebeka. Clément Marot Vincent de Paul. Ka bingi ko. Jana wa ngula français. Ah. Ambe tala zaba nga kampe ko, kabu ke vutu sakani. Ni kambe ko, na ma Paul basi. Ambe ndeto na tata dogo, yandi keti mona kaka. Buna, dema kwa de bayizi kutu, kwika, dilembolo kani tata na mama buka, te. Tangana bawu bali baka nationalité ya beto wawa. Oko franco-congolais. Matu kenda ni nkumbu andi kuna. Bangu bangeno nkumbu ya malonga. E nkuka yina ya vwala ku kwa beto. Ati ni kwa yingiri ki matu bangana beno. Beno kwa lu kwa yingi. Eh? Ah, beno tiari kwa tineno, eh? Batola bisambu yinga. Biabiansoni yinga. Yinga. Ambo beno beno nsalu mboka luba bantu. Luba beno beni. Ngula samu nta kutêla ka tasa nseke na théâtre. Ta beno na luzabu, ta kaleno kama, rambu. On te baptise au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Le Père ni nani? Le Fils ni nani? Mwana. Le Saint-Esprit ni nani? Ba mu nge bo bita têla. Yandi ta ku baptiser au nom du Père, du Fils, Saint-Esprit. Bo kata banzila. Ba nge ta bia bwana, bo ta bia bwanina. Bungu tambika yandi kata tambika. Ngusi wa énergie. Ba nge ta bwana nani? On te baptise au nom de Jésus-Christ. Ku le konga die tie tikoko. Kani ndio se le konga sa ya loto, bu kaba mu ntoto. Kani be ku batisela mu nkumbu ya yandi. Nge ni bo kabela. Nguria samu ta kulutêla, tumunu wa wa. Luyaya ne loka mpuku nuni. Ka wuzaba ko tala mpuku yena, tala nuni yena. Wukati na kati wo nge ni wowe. Ntaba kweno nkumbu batina. Lemvweno kaleno amagambo. Kena distraction. Ba beni beka ta me dukisa bu, nta, bwisi bu butiele, miali ta kwa mi bata, nta duka ko kwa. Ba beni beka ta me dukisa, mindele mi kata fungula. Papa Jean Paul II, ntia nsamu kavulumwina mpasi. Ta kabikeno bandombe basambila tikulu tiawu. Tikulu tiawu. Ni mia kavulu bakila mambu. Vwanzi tusiri mu lusambulu ka dia wako, takaleno kama, rambu, wo nge kopi bebesa taya, bebesa. Tintiete. Mbo ka beno, ba bata sa kopi, ni gelwe, ni bo luta sa. Ba lusiri kopi. Ka tukwena dinga mpaka ko. Sa kwa révolution mu ntima wa nge beni. Nge kuna na yula muntu bakwa nge beni na nge beni. Tala meno nsiri bo, siri bo, siri bo. Bawu bavutu baka ngolo zo kutusila kopa. Katu. Ka bavutu aba. Tala kopa lusilaka bungu, yinga lukwe kuba, yingaka. Bakamba mu lumputu la mec qui donne, c'est le mec qui dirige. Bu luvutu sa beno kani luhombele, na luyayane. Ngeta. Ngeta. Ngati bivu, ngati zulu muntu talumbura wa. Nta banza beto bansoni wo kwa twe. Wo kwa twe beto bansoni. Ba mentiele. Ambo ka batâka tiko, tilari, Kikongo na Kiteke. Ana wulutêla. Na wa bamama, na wa batata. Abe Mukongo wuri tata, oti Muteke wuri tata, oti wuri mama. Bon, mboko bawu, bu kena Mukongo na bu kena Muteke, Allez, ni bayirikiri zu. Ni bahana bala babuta. Tima ni tima wuma tituka. Ambo tibembe dia nguria zu diakaka kera duke. Na wayirika. Tilwangu, titeke. Timbosi ka ni tina tibe. Biabiansoni na wayirika. Tima ni tima butuka ti butuka. Kula mpe ti kula. Mu bantu tibutukilaka, mu bantu mpe ti yilamana. Kana likari ku manima, bu ti neno sariri ngolo twe bina mayela. Mayela ni mo mazibulaka ndwenga. Neti mu sala bima bimonika meso ma bantu. Mu luzingu lwaku, tala buta butiri, ku bunda ndi tulu. Bansusu buta babutaka. Bangombe buta babutaka. Ka ko kwa kukutu. Yo mpe bantu. Etalana. Sala tima tio tiena ti muntu kayirikiri tio ka luse lwa ntoto, mu mayela ma nge ti dukiri mu ntoto nsi wa nkaka tiabe kata landa moni mayela. Bungu tala ku mabuta ka sikirila. Masunga be bakiri si mu kuta sa wa ka si simba. Tio simireka nani? Maka ni mayela ni geme. Ka tio ti benzi mu ndunzi zaku. Timoneka na meso ma bantu, moni mayela. Ngwala tiaka sariri tia yandi ka kwa ta sukina. Nge sariri tia nge tituri tie ye kune, moni mayela. Ka bole tanga tutokolo yirika mpangi'aku. Wuta karisa mo ka mena mayela ko. Ko landa kwa lendi. Ka bu kutiri wusungamana tia mpangi'aku wusungiri, wusungiri, nge dukisi tia nge. Peleko, tata Mampungu wasala ba. Ambo baro mandala mandi kani bona, bona, bona. Tadukisa tima tina ti, mu kati dia bamo, bantu ka baduka basarire ti, tio. Ambele ni baka mandala mo peleko mbasa zo yirikiri tina. Bantu bayitikulu tio. Ka bwa wa ko? Ita. Mu malavu mama kadukisa mama nsamba, leni boka bi mbevo, leni lemba na bantu mu boka luse lwa ntoto. Mu ngazi zo kwa. Mu bio kwa bie binandi, leni yirika tima tina ti bantu bayitikulu tio mu ntoto tio mu kaka, moni mayela. Mayela bo makwizilaka mu mpeve. Ta bakeno na ntangu yayingi ya dimbitila, batâka ti la méditation. Bakeno na ntangu yayingi ya sungamanaka, muntu wuta ma zonza. Vula vula tala nsamu mi kata ma dukisa mia mibote mena. Mu sungamana, nge kuvulandi zonza bwa bwingi, wa muntu wawu. Beto na beno tene tuta mpasi. Anta mpe ka batikene mu zonza. Peleko tala kwa ni zonzaka. Buna ka kanga gege windiri. Ntangu zakaka meno bena mvutu ma dukisa siki. Ya. Ngati nge ni mina keti lubukila. Muntu sungamana kasungamana. Bo muntu kata kwe zonza. Nge bonga me kotesa me mu kati dia nge. Mi tala tata mu meno ngana bo mi lenda sa. Mu meno ngana me mibote mi ba. Ngana ndandi mi bawukila. Ngana, ngana. Bo bata kwe zonza ta kwe nge ni dimba ta kwe dimbi. E bo ta kwe dimbi. Mayela ma nge ni zibuka ma kwe zibuki. Meno ni dukisa diambu mu mpila yi. Nge bu kuta buto butatu, bo bu katela, bo katala siriri ya bu. Nge bu ta tusele, wele zibula bitini biakaka. Nge bu tube kunkarise mpe mutulu bayitukulu. Bo balongesaka mwana. Mwana ka balongesaka wo biabiansoni ko. Mwana wulongese kamana duka, lendi vutu ku longesa. Kâ nge longese. Bungu tala ti mayela, amasukinaka, wo kwa longese mboko na yandi bu kabongele, mayela makaka no kwa mabaka. Nga hana sukina mene ta longesa. Yandi mpe nta longesa mpe ni hana kwa kuzi sukina. Kambo muna bitini bisu. Ni hana batêla kati. Tata na mama nitu ka babutaka mu ntima ko. Bungu mieko misarila mwana wo, milembo zaba tata na mama. Bo ni bo kasiri mu bakami. Tata na mama bitini baka balanda be. Ni baba kimpeve, ni baba kinsuni. Yandi ni bo kasiri mu kwe tubula na bitini. Mpeve ya tula tata mu yandi. Ni yoyo yikwenda yikwe sala. Bala beko bana ta bweso ha kati dia tata na mama. Ambo bweso bani bo kanatini bo yandi butoka bambutiri. Buna twele ku bitini bia mpeve. Mu mpeve tutambulilaka bio biabiansoni, tia batâka tasakeno keba. Mwana wa meno, meno nzolo nziri, bala beko bakaba lungwinda lulumbulo. Bu lusakana mwana ntamana ni nge timuka. Wutama mwana mena buta, ntika nesa. Me kwa nze tata, me kwa nze mama. Tungula mu mbandu mu mukebeno. Tungula mu mbandu mu mukebeno. Ka luvulandi bata, ka luvulandi basa. Mwana dinga wakarisa ngo mu moyo ntani nge beni, patuka. Mwana dinga waloka wadia ntani nge beni. Wuti loka peleko mwendo kwenda. Taseno keba. Bungu, luzolo ta kwabula lwa kati dieto. Ka bu luzolo mwizi luta vutu kwiza, mpila yeko batala kotesela mu ndunzi za bantu. Lemba ntia batêle ti mu vutu kwa kote bu, taparila dingi, mitieno ngolo zingi mena. Ka yanti, 14, ni dio ditukasa mbweno na ndwenga. Bungu 14 mana dialanda mbo tina masumu. Bo bu ta tina masumu, mbote mu nge ni kula yi kwe kuri. Bo bu ta kula mu nge, ni nzila zaku ni zibuka zeka kwe zibuki. Ni hana bakaka batêle le salaire du péché, c'est la mort. Landakeno bunzonzi. Lusambulu bwe lwena, timpeve na musuni. Musuni, mpeve kaka nata ku lusambulu. Me ta landa, musuni ka wusambilaka ko. Ka beno nti luta sambila, musuni. Nsangu lumonaka, asambila ko beta mana batika. Wuse ko taba. Bungu musuni ko ta kwe sarisa. Ka wamana kwe sarisa mpeve, kumona bubi bwa bantu. Wumoni sa ti buzengi bo, bamana ta kwa ti sambi, mbila toka sa, nge baka, baka. Bungu muna ka bu ta dimbitila, kotela mu kati dia nge beni. Kuvutula mona bo bena ko. Waka mu luwawanu ndunzi ya bumpungu. Ntangu lumona yeno bakamane ku mutiteka ni mpeve nzonza kata zonza. Kamba zizidi kaka, wo mpeve katêle bubu. Nge kubela mu kati diaku ko, kutumula dimbitila ko mpeve kusalilile. Buna bu tukota ku lusambulu, tabakeno mabanza mbuka mosi. Kuvutani banza miele na mitatu. Lundi tiaku wele dikila ha tifulu tia sola tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tata Mampungu Mpungu Tulendo ka luxe ko nandi salu ya ku mbazi. Luxe baka nandi salu ni ya kimpeve. Kuna kati. Ni basa kwa ti marbre batungila tifulu tio, ka mona mpeve ko ntangu zakaka. Wuta ko tula molo ti bitungu biaku bika bumba sambilaka tio mpeve mpe ni mo yena. Nti bita masabo ti nzo nta ya yibwa, mandekwa, na nza kwa yikondo mutomo yirika kifulu. Bwabu ntangu tamatu, mpeve kakula kasala, musuni mpe kakula kasala. Ni hana batêle bu ti sambila, sala, sala, sambila. Bungu busariri, bubokese, mbuka yo yisambilila, buna bubanzila mu kutika, mutu mu kutika, bonso bo butwegala. Kati lukozo mukaka mvula, bulelele, basiri bu. Bavutulu se bu, bu bavutulu kutule kaka. Tabu tubanza bu tuvutulu bende buneke. Gaga mpe mbala matele banene ata dinga mayela kata kange, bu pata kata buke. Ni lele pusa ta ko pusa. Malembe ma, lembe. Nga bubele ke mpe, mbuka lupangu luta sumba kweto, nga ti tasambila ko, kukabaka kwa lusambulu kwa kaka. Nga mutomo tala nga mabanza meto ni wo mena. Ni lendelo toko dingiri mayela. A lendelo kuri tuka. Bankombo basakete, bakwizi tuka na mipata mipata, mbuka ta sumba kuma kwaku, woti bangulu. Ambe beto beni bantu, tuyirika, tukutika mabanza, mawumo, nga ti tasa bo babu. Tuwisane? Bo bako baseke, mayela kwa basaka na luzolo kwa ba singasaka, ntia bakwe sumbiki mbuka zo zinene, ntia bakwe tungi bifulu bibi, nene babibote. Waya kwa tuwaya. Zola kwa tusa ku mutima, kuta kwabula. Zola mu kwa kwe neto, ka kwabula kwa ta kwabula ko. Tavutu kwa karisa, zola koko mu nguria, bwa beni, mu ndunzi kilunzi, nitu, kambu ka bati yitukulwaka. Beto tabonga bwimi, tasa mu mutima. Tabonga titantu, tasa mu mutima. Nsamu ni hana mia Bibila. Tusiri kimoyo moyo, me kwari. Tubebele. Na tuyayane. Ka yandi. Bonso tâ ti nzila zimbakana, twakala magambu. Twakaleno magambu mu mbanzulu, eh? Mu mabanza twakala magambu. Titantu ka tiena kwandi tisalu. Ako tula natio. Ako tula natio, ke kwenda natio. Abelokele ti mwela ku mwatu. Lwaka, matondo mingi. Belokela mwela. Mwela ni nani? Âme. Âme. Watâka ti kilunzi. Belokela âme aku. Lwaka. Nitu bu yisuka âme meno bwe yi, bwe. Bonso timidimbu na timbangi tie mu kati mumu. Lunzongolo kwe lula ntete lwa lunene kwaku. Lo lumonekene kwe bantu. Ni nitu ya musuni. Lolo ha kati, tio ni kilunzi, âme. Mboko lo lusiri bikonko bia biya. Yo ni ndunzi ya nge muntu. Mboko mbawu ya wuyo, tiato ni ndunzi ya bungu. Mboko nkuni za wuzo, ni zola kwa kutusinga se bungu, nzongolo kwe lulu, lelo, lelo, basiri mumosi. Tuvukane, tuvukane, tusiri bimbangi bia nkuni. Bu tuvukane, tudukisi tima timosi, ta tusali wabona tata Mampungu, mu timbangi tia mwisi, mu ta sa bonso mupepe. Tuwisane? Mboko mio ngolo zo tuvukase hawuka, ni zo siri timbangi na bidimbu bimoneka kati dieto, makala lomba makala, ntika kwizi ba bombi. Bio ni bimbangi, ni bidimbu bimonekene ha kati dieto, mu ngolo zi tuvukase. Mu kimpeve ni ba mu tinsuni. Bungu lwamana sa lumbu tia wuti. Entreprise luyirikiri. Ambe mpata lubaka. Bu lubakiri, a muna muntu salaire kabaka. Ambe salaire muna muntu mbo kasumba lupangu, mbo katunga nzo. Ka buna ko. Bieka ni bidimbu. Vukana kuta vukane ku société, kutuli salaka, meno, mbongo zina baka ebi na sumba. Basarila buzoba mpe, kani tima mpe, kani mpe. Meri ta lande. Bungu matu butembo bu tukwizaka mpe, bombi de kori, kwendaka mutembo mpe kani kuvuta zaba kutekela bena. Buna ta beno bantu basikama. Luzabu nguria kisalu lweka mu mbandu, yawu yi mu bitini biabiansoni ka tuta luka yine mwendo, buna, wo me tata bu kabatusulu mu mpelo, wo mama bu kabatusulu mu mission, wo bu kabatusulu mu marisari, wo bu kabatusulu mu mempe, kani. Nge samu ke kota ya mission, ngati mukento kwa kalanda kuna. Ngati bakala kwa kalanda kuna. Nge ngula timbangi tia kotela muna nge kuzebi ako. Nge mondo buna kwa ta kwenda. Anga mena kotela bundu mu timbangi tiaku. Timbangi tiaku tikukotesa mu dibundu. Bu ta mona bie bidimbu biani, bwe mikayulu miani, dibundu dia mene didelakane dini, diawu ni muni sansila mikayulu miani, bidimbu biani ni mu bimonekena. Bungu, mikayulu midukisaka bidimbu. Mikayulu ni mio mibaka mu kati, mikokisaka tata Mampungu mpeve. Bidimbu ni bio bimoneka ku mbazi. Tuwisane? Bidimbu mene bo bizabakana. Mu zu dio di ntama dukisa beno tala wa. Lubakuri bidimbu bia, bidimbu nta dukisa ni zu diawu di. Lubakuri mikayulu mia meno. Mikayulu ni mabanza. Bidimbu, zu dio dudukiri, ni mavanga mo mamonekene, bio ni bidimbu. Bungu bidimbu moneka, bimoneka. Kâ mikayulu, mu moneka bia siki? Ya. A muntu ni kota kata saka ni mayela mena nandi, ka kata ni sansumuna kani tima ko. Bo ni muzabila ti yandi buki. Kâ dimbu tieko kasongela, tima tio kayirika. Ah, mwana kampe mayela. Ah, mwana, niana bata tingana mwana kalambila timenga lumbu kalamba nguria. Nzungu, bungu bidimbu kata songela kaka mikayulu aku. Tawisane? Dimbu kasongela ti mwana wulamba kalamba. Dimbu kasongela ti mwana wubikula kabikula. Dimbu kasongela ti mwana wu ebu kaba. Mwana mbo kakutika kanda. Bantu mbo kasansa bantu. Bidimbu kata songela. Ni sa ti nkayulu mio ka mia sikamane sumu yandi ko. Kâ bidimbu bitokolo moneka. Niana batangila ku, bidimbu bi kasila, bieti monike, ka bwena bwelo kwetele. Tuwisane? Ngeta. Ngeta. Ngati biyuvu question. Kâ ngati tata peleko mama wena diambu. Ni ka bandosi, dio kadi tariki ntwari. Tuka na luve mu kabasana nsangu. Tete ndiena kutusonga, ndiena tata Tarangebela Tarangebeni, ndiena musi Mbembe mwana Mbwala, ntekolo Mbembe mu kimbangi vo, muntu wa lusulu ya kumira mina. Nsangu za ku malu, tudukiri na mfumu, twele koka nganga lingolo. Kâ bonso malaki tubele kwenda, beto bole. Kâ ti tinu tiaka mu malu tubele kwenda, bu twele, bu twele, bu twele, bu twele, tule duka hana kata hana. Dukiri hana na mfumu mentele. Ka mfumu mu goudron kwa mpe katari bele ma. A mfumu katari murara toko kwiza 18 yiza. Mama yibele hana. Tuli bwana hana, bwana muna mu babeleke na mfumu. Mfumu ngeta, bu tatoko kwiza ha 18 yiza. Ka bwabu malaki. Nteno mama wisansu mwe ti, bubu, dizira bele haha, bu tuna tima yeko mole, yeko ri ku titata, yeko ri ne ku timama, ye ti ku tini tia titata tibele, yandi ku tibina, tuli mu muzikila. Ka ro dia tekela rila dizira beno dizirina, yandi wo ni haha kata kwa haha bamuzikila. Wutubele bo, e bu ne zandu. Mfumu, tata tala nge beni, bonga titwayi wa kupila ku kati dia zandu. Ntono bisi ata ku bwana ka salu tibele ko babele sunga ku mfumu kasala salu hana kata hana. Mfumu wo ti, salu tia ya mutu mu tia sala buna budelakane, tabi nganga Lemba. Lu ndingila nganga Lemba mosi, salu ti ni salama toko tomolo salama. Ka mama yibeleke hana kata hana, mama yina nganga Lemba yibele. Bisi ata basele ku mfumu ti, oh, ame mama yita mona, mama yina twa nganga Lemba yena. Ntono même ntangu yita ko pupuri, mama yo, ni kata ko fuki mamba, kata ko mwaki mamba, bonso tuko mwaki mamba. Mpupuru, mpupuru, mpupuru ti, nzele duka kune, manisi. Bu tumanisi hana mpe, tumana yirika babonsoni mpe, ni nzila futulu bonga na mfumu mpe, ni kala ko tutukele. Ka bu mvumbukiri, ni nta ko tidie tiyuvu ma. Amboka, beto batutela ti, bamama, mama kalenda kabâ nganga Lemba ko. Ka ku malo tuli mona mama nganga Lemba yena. Buna bubwanaka zo ni nsangu na tiyuvu buna ntilela. Balongo tukwamane. Ngeta. Abeka wuna walutela wungana nani we? Mfumu Shilele. Matondo. Bo bu tabele ku Tshindamba, bu ta bunzonzi bo kasa. Titi, ngele ndi bâ nganga Lemba. Ka mama yena kanda kabâ nganga Lemba. Mais mama, bamama bitini kwa beko balandaka, mais kalenda kabâ nganga Lemba. Bu tabele ku mbongi yina, élément bu ta zuniro ka tusa. Balongo tukwamane. Ngeta. Meno bakuntumbiri kimokisi. Ngana bakuntumbiri kimokisi, mama mpe kwa kimokisi. Mama zeko zini babi bimokisi. Ni yo tuzonzelaka mikayulu, ha? Beto tata kwe se kwa tio, bu ke wo, bakwikiri tio, bu ke mwana tingandi yandi mpe. Nete ti, ambi mikayulu miena mia swaswana. Lwendi butuka beno 10 mu kati dia moyo, tata na mama. Ka mosi kwa wuma na dimbu tia kimpeve. Lenda twarisa, ha? Nkanga. Lenda buta, bala batanu butiri. Ka mu bala ba batanu, lenda mona kani mosi ka lendi lutambi lwa, nge ku kabâ na salu tio ti wena tio, nge. Lenda buta mpe batatu, lenda mona ba batatu mpe salu tio mpe tie nawu mpe basariri tio. Lenda kwe bwabana mpe na mama yo tekela mikayulu miandi mia ntwarisulu. Beno bo lenda kabâ nani? Bantwarisi. Beta landa? Tata mbikuri mikayulu miandi. Mama mpe mbikuri mikayulu miandi kuna ku kabutukila. Lwesa makwela, lweka bâ mbikuri. Ka tala tata ka wa mbikuri, ka mena makwela ma bâ mbikuri ko. Tala mama ka wa mbikuri, ka mena makwela ma bâ mbikuri ko. Bungu mbikulu nkayulu wena. Bungu ni hana bantu, bo buzi Kristo lwatêla mbuta muntu. Nge kwa we nganga Lemba, mama aku kena nganga Lemba ko, bio bio mu timbangi tia Lemba tiaku, mama kenda ka simba bio ko, mitieno kwa kalendi ku kelela. Yandi beni kabâ na tidimbu tia kimbangi tia Lemba, mboko ke kabâ nganga Lemba. Bungu mu kanda dia beto, ma Lemba wuri mo. Ni kisi kiri ko saka, nganga Lemba yita. Mu kanda dia beto bisi Kwimba, nkaka ya ma Banoma. Nguri ya buta ma Banoma yena nguri yandi. Bonso mu kintwarisi. Mama zeko zele nata mu kangu. Dibundu di nandi, eh? Nata kwe nata. Milonga miakaka mie ko bayimina tio. Ye bavulu ta yiminina. Bamama bakaka bunsungu kani. Bitini bie ko bibaka bamama, kana kaduka ke bantu ko, kena kasebu ko, no yitamba kama kana bamona bitini bo kaka se, ni bakanga mafula. Peleko babu na kazaba tabu tieleka ko, ni bakanga mafula mamu. Ka mama kamana yomboka bitini bio biabiansoni bia ngonda. Sa na yala mapasa. Bakaka bani mu hana luve. A bitini bio yandi bia kwa kamanisa. Lendi landa kwandi, longa, nzila yo ka kona ntondo ko, kena wuma kavutu bwila ko. Tuta wisana? E bina biakaka bu biri kwe yizi kwa bantu. Bakaka bunsungu kani, eh? Ntia kavwa nza kasa, allez bazengele kwa nkwa, kuna se vutu se buku. Bungu mama zaka ze koko. Ku tilokela tiantia bu mama kena. Mu kudia timfiku tiandi. Ani patakasa ka patakasa ko. Tia. Tiaba tati kani kani, clair kani, eh? Mbote za sa kwa yibu. Ambe bo zebi ti tata lo kena ka dia, beno batata seno mayela. Mu nzo le sa kala ka bu ko tula ku malewa nta wele badia kwa. Mami. Yiri. Kani bo. Aïe, aïe, aïe. Abo tubana kwetu. Ah, ça fait quoi? Munu mputa munu zonzela. Eh, mais ça fait quelque chose. Tabeno mayela. Nsangu batata. Tabeno banguria babila mu mpeve. Bungu muntu wa kutungula wuta dikela mipata. Kavutu kutela ngati mpata mia wombela. Ka nge beni nitu aku zaba yi bina bani mu zaba, buna ka bu kutula nitu yi kutambuli kani, kani diaku. Ambu kati kani, kani diaku. Bungu nitu zonzele. Nitu fimpiri. Ka beno mpeve yitekela mantwala zonzaka lubandamane. Luzakarale. Ka wena ko bana lulendo. Andi bo lubela. Muntu wo wakangama kwandi, ni mio balonga kulemba. Wo ta kutula, mbi ta kutula. Mpeve tuko ti zabila mbi tamba kwiza kambilili. Nitu ya nge ni bu yilombo zaba, yandi ti kambilili yokele mu ndeko. Ngangu zo za neto beto na beno buzoba kwa twa sila zo, ntala ta kwiza landa mu kwe kandi. Ka lukona bia kanda ko mu beno beni bina. Zingeno kwa mayela mu bivundumukina mu makati meto. Nsangu, bungu ndozi ze koko. O meni keni bikula kako. Ndozi kulotoka zo. Waka lotoka ndozi ko. Nkono wena ko. Ndozi tala kuvula za simbaka ko. Ni tsatsa zibaka. Bungu mabanza maku, yeko yeko makwebi. Mukwebi na mabanza yeko yeko ndozi zaku mpe ni tsatsa ni mwama kwa ziba. Wamana ba kutama mu ndunzi ya mabanza, ndozi zaku e bu zikwendele. Wamana vulu kwe bungungu, ku ndozi mpe ni tsatsa zikwebe, mbo mona na nsa minda mbole dilakana. Wo kwa bele pamuka wo kakamini. Bungu nge be mu ndunzi zaku ni boteke. Mu kwenda mabanza ni mu kwenda bidimbu. Tala nde, ni hana bazonzelaka la méditation, la concentration. Ndunzi kino ni tukutikiri bio, ni wo wena. Bantu beko ndozi buna bakalotele buna mpe yi kwendela. Bu vunu mu tala mabanza mana mpe ni bu mabaka. Mio meka banza mpe ni mio kayirika. Ngati mibanza yaka miakaka. Mi kwe dukisi munwa aku miakaka. Mi kwe yirikiki miakaka. Ndozi zaku ka zi baza sungama ko. Mio mi kwe dukisi ndozi za meso a bantu te yeka ya nduku. Yo nsita ya ndozi. Tuta landa, eh? Ka wamana bâ kutama. Nsangu zaku mpe mu derede zikwe yendela. Samu wudukisa nguria moneka wu, moneka bu nge beni wena mu makedika. Makedika ma kulanda, ma kulanda kwakwansoni, mvutula kala mu kwenda mabanza, mu kwenda bidimbu. Ni hana batutêle ti mu kumira mina kutekelandi, kulandi landi, ka bwe be buderede. Wamana bâ mu buderede, samu miaku mpe ni toma ni toma ka mi kwe tome. Tamana bâ disu ku nsaluka ya. Tutwa wisa nini. Wuma nkati zonzela makwela mvutulu kala fioti. Nguria makwela ni me. Ni mo bele kukwela ku tata na mama. Abu, bia. Bungu dia nti. Bele kwa tata. Mu tomo zaba ti nguria makwela. Tata, bakala meno, malavu kesi hana. Ni mama nwa mo. Ah, ngati ndukiri. Ngati kani tata kulu nwa mo. Nwini. E tata nwa kwaku. E nwa. Ah, ya nwa. Mono nguria makwela. Tata wadukisaka bio wasa mu nge kabo kabo. Nwini vutulu karisa lulendo lwandi mu kati luka dukisa. Mu sakumuni, sakumuni tata wata kati siri honorer ba parents. Bu ba sakumuni lusakumuni tomo luyekama. Bonga bu kwenda ku l'état civil mukanda wa kasini. Bague yo sari mpanda ku muntu, no kata kukwika mu nlembo. Allez, luvutu kwe patakasa kuna ku lutomese neke. Bu luvutulu kwenda ku l'église, mpe tia l'église zina mpe ntangu zakaka ka tuzebi ko. Ka mpe état civil, ku la société twena. Mbo ka église. Mpeve. Ngana bague yo mpeve kotele mo. Bungu mpeve mona, nga bu tomo tala, mpeve mu bague yo kwizi kotaka. Mu bague ya mama na mu bague ya tata. Mosi ka yandi kulweke, kulweke. Ka luvuta, vututa, on se marie pour le meilleur, pour le pire. Ka luta hana. Kansi ka yibaka ndunzi ya Mpungu, ndunzi ya ntantu ka yikotaka. Bungu na kata mona lwata vwanzi, ta mona vutu kota kati dia. Kupatakani. Wele ko mama. A mama, yandi wanata, kavumina nkazi andi. Nkazi nwa malavu. Ngwa nkazi nwini malavu. Titamba wutesa ngwa nkazi. Ka buna ko. Buna e ka bo welele. Ka beno makwela ma luta sila ngolo ma mu nkanda. Tenda ka batendaka wo. Ka beto, makwela mu hambana mo. Ah, lutomo lwa banza, lutomo lwa banza. Nsibe ka kuta? Mpemba. Basiri ntoto bongela, ntoto basilaka yo mpemba. Mu ntoto tuka, mu ntoto kalaka, bazengele mankulu mansoni. Timbangi tinene ka tusisaka. Beno nsangu zazingi bazaba pa bakaka na mu woko bata kwe siri mariage. Na keni sene se bata kwe siri mariage. Bilo kata yirika bilo mona kani tata na mama bo katêle. Nguria misamu lusiri me yomboka. Twa beno bantu. Takaleno mu bumuntu, ka luwiri, eh? Ngeta. Bungu beto na beno te bu samu nzele konse, bu basikiri ka me ngolo bata kwe se fioti, ka ku mbazi kwa. Ka ku makwela, tikulu. Ndwatulu yeka, sina vulu lwati veste ku mariage coutumier. Eka wa nta tonda ndambu. Bungu na bu tuli ka sa kakiri ka mwatu mama ka tuma saka nsena nti bebe. Mora, buna bu bakwe siri. Ka, tikulu tie ta titiene tio, eh? Mpila yeko beri kwelelaka bo beri nguria makwela. Baluzakasi ya nkwala. Basiri buna basa, balusakumuni makwela. Makwela ma ntama ka meri aka mana tulu kamba sa, ha? Ka beto na beno lumbu ti ngonda mosi kwa lumingane. Lumingane, lumingane. Mpimpa kwa yo ntangu zakaka luta kala muna nzo lubakane. Ka ku makwela lutukila. Allez, mo magani, malavu ma nune tata mpimpa yilo lubwato lubakana. A muyasu no wa nkulu mansoni. Na bala baku mpe batambuli mu muyasu. Bala beno batambuli muyasu. Ma papier, tenda ka batendaka. Ka ma basilaka ti tamba. Tapari mabaka. Lutokolo sa mpe ti tamba bene bene, bene bene, luvukana lwisana kweno. Lusiri makwela. Luvutu tambika ti tamba ku bawu balu butiri. Ka lulesa buzengi na buzoba. Tala muyasu wa mpila yawu. Bo bala bo basakumunu. Mama nsabiri saka ti, ni basaka ti, bibusi bia bakala. Peleko kanda bakala ka batasa, a kani bala bani beka, kani honda makwela ku bungu timbangi, katêle. Bala bani kwizi butila ku kengela mfuti ba, kengela mbo tumena vivre la mpasi. Kamene, amo mpasi, arara, amene nzele bala tokono, ala sala na tata ni menzele. Bala kena garantie ya longo. Eh? Ka bena garantie ya longo. Bala kena garantie ya longo. Bongo la garantie ni nti? Ah, bantu. Ah, ya, ye. Ah, bu tubwana kweto ntoto nti mame. Ankotono bwatu, basila kamayi. Wavimba kulu, bunene bande kasila. E ka babonge beni wabake. Nyana batêla, nani sola, sola kwa boga nani sola. Ya nani, ka bu katula ko mitulu ya yana. Kani sene kwa, weka sukulu. Sukisa, hein? Mu kota mu yala kimpeve. Mais ni lutula kwa mu kati ni ka lusakumuni, ka lusambila, ka lukotese mpe ku ntia malu. Ni lutalamase mpe wo tiya wo. Ka nta sa tima ko. Kati diaku difweti sala. Mele ta lande, hein? Oh, tata lulendo bu kaka nangu na koko bena nsulu guruma na bwa. Tata lulendo bu kaka se, angi. A lulendo nge be. Bu nata nana vidéo zakaka, boka, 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 na mayigiri kwa kakwinda kwa. Bule losika kuna, kama kwa sika bule losika. Ali bule nsayilu, bakiri. Ii. Ya ye, mame tati ya. Kani. Bana ntangu yayingi ya dimbitilaka, eh? Yulaka mpeve, eh? Zabaka midikutunu mia kati dia kwa tatu kutaka, ntima bu dikitaka fweti wa. Masaka fulu mata mpoma fweti wa. Bimpi bia nitu, binama bia nitu biabiansoni fweti bia wa. Bana ntangu mu 24 heures batuhana. Wamana lenda même 2 heures 40 minutes, dîme. Kani 1 heure du temps. Kubakila kani 30 minutes. Kuta nge kaka, nda bâ nge kaka. Peleko bantu basekele, nge vumbukiri, ko kuka ni sisila. Sungula beto kwaku. Dingira wa mazu matatu kamala. Même kaka nzendi ni dinga na kwa zulu, nzani ngana zonza yita zonza. Kiti dinga kwa zu même façon bana, bundiaka, angana, kuna wenze kuna, ntia tembo titama kwiza. Ni tita sa développer, ni wuyoyo, hein? Ni wuyoyo ta sa développer. Dinga ta dinga wa zulu kwa kula. Bon, bo bu tabâ façon wana nge ta dinga wa mona, mita mayela ma kuna ki nkala. Façon meso ma tata mo pamana to mona mita yela ma kuna. Ni vision ta sa élargir. Ka mpandu wa ko mu nge biena. Mu lumputu tu penses, l'esprit crée sa puissance. Bu banza, ndunzi songela lulendo lwandi. Biabiansoni mabanza bilamanaka. Ka beto ntangu ya banza ka tubâka na yo ko, kolo kwa banza makwela meka mu danger. Kolo kwa banza mipata mitala mu vutu baka. Kolo kwa banza mpasi zaka ziyôkele. Mu bubi kwa banza ka mu bubote ko. Mu maniongo, peleko mu mfwa mono kwa banza. Ka banzila mu buderede, mu standard. Beta landa. Yirikiri luyala ngono kende circuler le vide mu kati dia nge beni. Zu dia Mpungu dia ku zonzela, tata Mpungu ta ku nzonzela. Babia ta ku nzonzela. Wa wena, tembo tio tita ma yôka, zonza tita zonza. Dinga tio waka ni tembo tio ta wumuna tiena. Tio bu mu ta ma zome tio wumuna ti, tembo ta duka mu nwani. Ntangu zakaka dingiri wa tala tembo tio ka kutsia ta kwenda. Ka bu tiena. Peleko, mu wusi wo énergie, vibration za zulu nta dukisa, mfweti za wa mu makutu mandi. Ko ni dimbi tiena bu bazibukila mu mpeve. Me ta landa. Ngeta. Peleko bu sungamana tia, bu sungamana tia, zimbakana ti nge wo wena. Ni tia kata mona bana façon même waka wana katiara tia kana. Amba ka ti bita ningisa tia. Bita ningisa tia dingiri wa zaba. Bon, ti bisi ti tia tungana ti bina. Bo ta tiule pamuka kotele, zibuka ka, zibuka, zibuka. Ka kuna miona mitatu. Wo tima ti nti tukana lumoni. Wo bakusa nkelo nga to zibuka meso. Ambo tia tima. Ambe lumoni mu ndunzi. Mu ndunzi biena. Biabiansoni mu ndunzi zaku bienina. Ka ku mongo aku, ka ku mabenga aku, ka ku masangi aku, ka ku mpiema aku. Mu nge beni, bie. Allez, ko tombolo manisa. Nkasukulu. Mingi balutêlaka mpe ni manaka mvutu ko. Ntangu zakaka.